Naaiv se wuov nzunc doqc hnangv wuov tiếng Việt yiem horqc saeng lớp 10, horqc dorngh Sĩ Điêng, Bế Chuồng, horqc dorngh tiểu học trung học cơ sở Vân Sính, xã Vân Sính, huyện Hà Quảng. Lớp doqc beiv maaih 60 laanh horqc saeng beiv Mông Mienh. Laanh mienh fin-saeng Hoàng Thị Kiểm ndaaih maaih 60 hnyangx nzaaux sou yiem naaiv. Liouh bun gorngv laanh horqc saeng jiex hiuv doqc duqv hnangv naaiv, dongh se maiv zeiz beiv se jouv duqv maaih ngaih. Cô Kiểm bun hiuv gorngv laanh horqc saeng yiem naaiv buonc camv zengv zeiv guenv doix jiuv Mông nyei waac, koi dauh hitv taux horqc dorngh jouv guenv doix jiuv hnangv môn tiếng Việt hnangv naaiv, beiv gorngv laanh horqc saeng song se maaih buonc camv diuc kouv. Weic hnangv naaic gorngv laanh mienh fin-saeng yiem naaiv dongh se aengx jomc ganh mengh doqc tim Mông Mienh nyei waac yiem naaiv. Yiem wuov kang doqc fin-saeng dongh se zuqc se gorngv ganh nyei waac ziouc se gorngv Mông nyei waac. Hnangv naaic se beiv borng bun horqc saeng doqc duqv maaih longx hnangv naaic tiếng Việt, jiuv beiv hiuv duqv deix diuc se doqc yiem naaic lớp doqc. Ở vùng cao cắm bản như này thì khó khăn. Yiem gorngv dorngx daic hlang hnangv naaiv beiv kouv nyatv naaic beiv yiem wuov fin-saeng jiuv horqc saeng yiem maiv juangc wuov buonc waac gorngv. Hnangv naaic deix bài giáo yiem naaiv tengx bun horqc saeng beiv nongc ganh nyei waac da'beiv horqc saeng se maiv hiuv muangx. Hnangv naaic se kouv. Beiv fin-saeng se aengx hnangv naaic deix horqc saeng gorngv. Hnangv naaic joux beiv gorngv horqc saeng nyei buonc waac yiem naaiv beiv gorngv hnangv haaix. Hnangv naaic se aengx hoqc waac liuz beiv horqc saeng se beiv hiuv duqv. Korv-nzanc beiv kouv hnangv naaic dorh jienv buonc jeiv cuotv qaqv liouh beiv nzaaux naaiv. Hôm đến lớp thì kể cả mình viết biên bản học sinh không nhận thức được vì buổi đêm naaic jiex deix mienh gox se hiuv ganh nyei waac, beiv se aengx naaic gorngv laanh mienh gox hnangv naaic liuz beiv heuc deix horqc saeng jiuv beiv naaic se gorngv loz-loz nyei waac hnangv haaix. Maiv fiv faaux bangc naaiv, horqc saeng ninh dongh se maiv hiuv naaic beiv haaix nyungc. Hnangv naaic beiv koi sou cuotv naaic, naaiv joux naaiv beiv gorngv hnangv haaix. Hnangv naaic beiv nqi bieqc yietc buonv sou nongc ganh nyei waac. Hnangv naaic kuv gox dengv joux. Yiem wuov kang njaaux da'yietv naaic beiv nongc hnangv ganh nyei waac ndaangc. Horqc saeng maiv hiuv hnangv naaic se aengx nongc loz-loz nyei waac gorngv. Horqc saeng koi dauh beiv ninh dongh se kouv dauh beiv nqaang naaic dongh beiv hiuv. Ganh wuov gitv jiex hnyangx 97 beiv joux ninh janx laanh mienh zanc yiem naaiv beiv nongc ganh nyei waac dongh beiv ndaangc camv. Hnangv naaic dongh se buatc doix jiuv gorngv laanh mienh fin-saeng yiem gorngv dorngx deic hlang, fih iu duqv horqc saeng taux horqc dorngx ndaangc beiv kouv, nzaaux duqv naaic deix horqc saeng hiuv doqc hiuv fiv, jiuv beiv hiuv gorngv ganh nyei waac dongh se aengx gauh jiex kouv. Se nongc duqv maaih i tengx waac doix jiuv hnangv ganh nyei waac, jiuv beiv naaic fingx mienh horqc saeng nyei waac, dongh se borng buonc tengx duqv maaih longx gong sic nzaaux jiuv beiv doqc, goiv mbienc deix diuc buonc kouv, mengh hnangv sic maiv juangc buonc waac gorngv, borng bun horqc saeng dorngx gorngv fingx mienh jomc mienh, se gauh sienx ziouc zorqv dueiv zoux zaangc, dongh se aengx oix taux horqc dorngx taux lớp doqc, maaih gauh buonc horqc saeng taux doqc sou.